بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i ɣ-id-yettmaqan lawan-agi, daxel n tmurt, berra di lɣerba, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal ar ɣur-wen tadwilt-nwen, tadwilt tacerɛit i d-yettɛeddayen lawan-agi yal ddurt, i yesqerdicen iseqsiyen n tcerɛit akked nnaṣayeḥ d awelleh i ttaken lmacayx-nneɣ i d-irezfen yal ddurt, i wakken ad d-fken afud d ameqqran bac ayen i tfud lɛamma lɣaci, ad s-afen abrid ad tɛeddi deg-s tafat n tcerɛit. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burebbi. Merḥba yes-k, ansuf yes-k i tikkelt nniḍen. Ad k-ibarek Rebbi, ncallah. بارك الله فيك الحاج. Xersum netta balak taswiɛt akka tɛeṭṭel cwiya, walakin ur yettɛeddi ara lḥal, tamsalt usufeɣ leɛcur, zzakat, d ayen i d-iferḍ Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, deg waṭas n layat, akked imeslayen ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, walakin daymen d tamsalt n teswiɛt. Ur tettruḥ ara, xaṭer kul yiwen melmi yessufuɣ leɛcur, tuzzel lɛada-nneɣ i tmurt-nneɣ, i tɛacurt, qqaren taɛacurt, imi teswiɛt-nni i ssufuɣen leɛcur, ttɛecciren, ssufuɣen leɛcur. Walakin kul yiwen ɛla leḥsab-is, chiffre d'affaires-ines, yettezzi fell-as nniṣab, lḥawl, kul yiwen yesɛa ayennat. Weltma-tneɣ Werdiya i Tizi Uzzu testeqsay. Kan akka s ttawil yiwet yiwet, bac win ur yesɛan ara akkagi tikti af leɛcur, af usufeɣ-nsen, mada bik a ccix. Aseqsi amezwaru, sswal amezwaru, testeqsay-d d acu d lmeɛna, acu d tikti n zzakat, ما هو مفهوم الزكاة، ولما سميت بالصدقة. Xaṭer deg wawal n Rebbi, tikwal teddu-d zzakat, tikwal d nnafaqa, tikwal d ṣṣadaqa. Acu lmefhum-ines? Acimi d-tedda, nettat iḥeyyer-itt wayagi, acimi d-tedda s wawal n ṣṣadaqa? Xaṭer ṣṣadaqa ad tessufeɣ akk lɛamma lɣaci, ad tessufeɣ i lmeɛna-nni belli iferḍ-itt-id Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Nneṣṣaḥ a lḥaǧ, akid ad neckeṛ deg tedwilt-agi, ncallah, wigad i tt-ṭṭafaren, widak-agi, yeɛni, yerran ar ɣur-s, yeɛni, azal, ttabaɛen-tt ama si berra, ama daxel tmurt, yeɛni, aṭas i tt-id-ttcekkaren akkagi, tettawi-d aṭas n lewhi, tettawi-d, yeɛni, lejwab ɣef iseqsiyen-nsen. S lxuṣuṣ kul ma d-tas lmunasaba akka, u taɛacurt n ṣṣeḥ tesɛa, yeɛni, akka, ass, yeɛni, n ccher Muḥerram, taɛacurt, i ttṣeddiqen, i ttsufuɣen medden leɛcur, walakin ma nwali tacerɛit, i melmi yiwen yessaweḍ nniṣab, yeɛni anda yessaweḍ un seuil, yeɛni anda ilaq iwjeb fell-as i wakken ad izekki, ad izekki. Ɣef wannect-agi, i melmi i d-nehder, yeɛni fell-as, zzakat neɣ leɛcur, ilaq, yeɛni, tamezwarut, n ṣṣeḥ, Rebbi subḥanu, yella anda isemma-yas zzakat, anda d-ini: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Isemma-yas akkagi s isem zzakat. Yella anda s-yini: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Yella anda isemma-yas ṣṣadaqa. Yeɛni sin yismawen. Lmeɛna n zzakat sin lemɛun i tesɛa. Tamezwarut ma d-nini zaka ay nama. Yennerna. Izegged. Izegged. Izegged, isem-is Rebbi akkagi, axaṭer trennu, irennu, acu irennun? D lbaraka. Ma tessufɣeḍ idrimen, Rebbi ad d-yernu ad d-yessekcem idrimen ansi nniḍen, si, yeɛni iberdan nniḍen. Rnan lɛulama qqaren-d kadalika zaka d ṭṭahara. Ṭṭahara, ma d-tiniḍ ur tzekki ara wagi, yeɛni ur d-qqar ara yelha. من الطهارة، تزكية النفس، ولا تزكوا أنفسكم قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Dagi, lmeɛna-ines, ad tessizdigeḍ idrimen-ik, ad uɣalen zeddigen, ad tekkseḍ ayen mačči d ayla-k. Ɣef wagi Rebbi isemma-yas zzakat. Wagi, yeɛni, ma yella nusa-d ad nefhem ayen Rebbi subḥanu i d-ihder fell-as, u yenna-d aṭas n layat: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Anda nniḍen, lḥaǧ, isemma-yas, effectivement, Rebbi subḥanu, isemma-yas ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa, lɛulama qqaren-d laṣel n, yeɛni, tmeslayt-agi n ṣṣadaqa, من الصدق, tidet. Ɣef ayɣer isemma-yas akken? Axaṭer nnan-d imusnawen ad iwali Rebbi subḥanu, هل ترى من حيث keččini tidet tumneḍ neɣ ala? Axaṭer win izekkin, win izekkin d win yumnen s yawm al-axir, laxert. Axaṭer ad tessufɣeḍ idrimen-ik, ala Rebbi yeẓran ayen i tesɛiḍ, ad t-tefkeḍ i yimeɣban. Idan wagi, ala Rebbi yeẓran, هل ترى tessawḍeḍ nniṣab. Ur nezmir ad nruḥ ad nwali yiwen, hal tara nexdem une enquête, teḥqiq. Idan, lɛulama, semma-yas Rebbi ṣadaqa min ṣṣidq. Tidet, yumen tidet. Axaṭer yessufeɣ ayla-s, yefka-t i yimeɣban. U zakat, a lḥaǧ, di tcerɛit, huwa juzʼ min lmal, yiwen uḥric deg idrimen-ik, ad d-tefkeḍ, ad t-id-tekkseḍ d lḥeqq, d azrif imeɣban. Yeɛni ad d-yekkes imerkantiyen, wa ad yuɣal ar imeɣban. Yeɛni drus akk ya. Drus maḍi. Kan, akka kan, rubbama ad nehder f acḥal ay yessedki yiwen, walakin akka tura, lɛulama qqaren-d hiya ḥiṣṣa muqaddara, yeɛni précise, muqaddara, من المال التي فرضها الله على الأغنياء لترد على الفقراء، iwakken ad tuɣal ar imeɣban. Akka u zakat, a lḥaǧ, yedker-itt-id Rebbi, amek i d-tenniḍ deg wawal-is aṭas, armi d-qqaren imusnawen u ḥawali 32 laya. 32 laya aṭas. Akken yettɛawad yiwen lehdur. Ad yettɛawad yiwen lehdur. 10 tikwal, akka. Tesɛa azal. Tella matalan laya, خذ من أموالهم صدقة. Isem-is ṣadaqa, yenna تطهرهم وتزكيهم. Wa amek i d-yejmeɛ ṭahara i d-nenna zgelina. Sizdeg, وتزكيهم. Yedker-itt-id amek i d-nenna kadalika ṣṣadaqa, إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليه, anda yedker-d leṣnaf, tmanya n leṣnaf, widak anda, ar wigad n tuɣal ṣṣadaqa-agi neɣ zzakat-agi, ar widak umu ilaq ad tt-nsuffeɣ. U Nnbi ucbiḥ kadalik, aṭas n laḥadit anda ibeyyen-d, asmi i t-iseqsa Ǧibril ɛalayhi ssalam akka, acu-t lislam? Yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ما هو الإسلام؟ Yenna-yas, الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة. Ad tcehdeḍ s Rebbi subḥanahu, ad tamneḍ s-yes, ad tcehdeḍ belli nekkini d nnbi, wagi yeɛni d liman, wagi netta i d-yewwin kulli tiṛkizin n ddin, wa ad teẓẓalleḍ, تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة, ad tessufɣeḍ leɛcur. Atan anda, yella anda nniḍen kadalik, yenna-tt-id Nnbi ucbiḥ, asmi d-ibeyyen belli ddin-agi yebna ɣef xemsa tgejda, بني الإسلام على خمس. Yettwabna ddin n lislam ɣef xemsa tgejdin, neɣ tgejda, yenna-d cahada لا إله إلا الله, daymen cahada tamezwarut, tis snat, إقامة الصلاة, ad tẓalleḍ taẓallit, tis tlata, إيتاء الزكاة. Tumma yerna-d ad tuẓameḍ, wis xemsa, ad d-tḥuǧǧeḍ ma yella tzemreḍ, tesɛiḍ ttawil. Wagi akkagi i d-yusa. U zzakat, a lḥaǧ, kadalik, ma d-nas ad nwali, Rebbi subḥanahu yedker-itt-id ula f lanbiya i iɛeddan uqbel. Matalan, ad tafeḍ layat Banu Isṛayil, matalan, ɣef Sidna Musa, Sidna Ɛisa, Sidna Dawud, Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam. Lanbiya merra i iɛeddan, Rebbi yefreḍ-d fell-asen, surtout sin lumur, taẓallit akked zzakat. Yeɛni zzakat-agi ur d-tusi ara asmi d-yusa Nnbi ucbiḥ. Ala, matalan, وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا ووحينا وأوحينا إليهم فعل الخيرات. Yeɛni Rebbi iwḥa-yasen ad xedmen lxir, فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. Yeɛni Rebbi iwḥa-d i lanbiya merra i wakken ad ẓallen, ad xedmen lxir, u ad ssufɣen leɛcur. Yeɛni ṣṣadaqa-agi tella, qqaren-d ula Sidna Ɛisa yeqqar-asen win yeɛni yumnen s yis-i, ilaq ad issufeɣ ṣṣadaqa, ilaq ad yefk tin n Rebbi. Yella yettweṣṣi akkagi. Kadalik, matalan, Rebbi yenna-d ɛla lisan n Sidna Ɛisa, وأوصاني, ay Rebbi, وأوصاني بالصلاة والزكاة. والزكاة ما دمت حيا. ما دمت حيا. Ma yella aql-iyi d amuddur i lliɣ, Rebbi iweṣṣa-yi-d i wakken ad ẓalleɣ, ad qerrbeɣ ɣer ɣur-s, u ad zekkaɣ. Idan, zzakat-agi tella deg zik. Tella zik, axaṭer d lɛibada, a lḥaǧ. Ilaq ad nefhem belli zzakat-agi, ce n'est pas un impôt, ce n'est pas un impôt, mačči d ḍḍaraib. Am tẓallit. Mačči am tẓallit, acu n berk, taẓallit tettili yawmiyan, yeɛni yal ass. Yal ass, axaṭer ur nezmir ara ad negzem, yeɛni ṣṣila, lɛalaqa gar-aneɣ akked Rebbi daymen, walḥemdulillah, taẓallit tettili daymen, walakin zzakat d lḥaǧa yettilin yiwen ubrid deg useggas. Yerna teɛna win i yesɛan cci. Teɛna akka, teɛna widak yesɛan ccuruṭ-ines. Wagi, ayen i d tamuɣli n lmeɛna n zzakat, fiɣ isemma Rebbi ṣṣadaqa, amek i d-tusa deg umezruy n lqaṣaṣ n lanbiya, tiqsiḍin, tidyanin n lanbiya, tigad iɛeddan, lanbiya yakk merra, tella, ɣef wannect-agi lmumen ṣṣadeq, yeɛni yumnen s Rebbi subḥanahu, yesɛan ccuruṭ-ines, ilaq ad tt-issufeɣ, a lḥaǧ. Aseqsi wis sin deg umatneɣ Fares, i temnaḍt-inna n Bumerdas, iseqsay acu n ccuruṭ usufeɣ n leɛcur n zzakat, s ddinar, s l'euro, ulac aɣilif, ma ḥetta ma gma-tneɣ-agi iḍleb-d même ad s-id-tessefsi tikti-agi, walaw s tutlayt taṛumit, xaṭer balak akken ay iɛeddi lmisaj mliḥ, mliḥ. Ulac uɣilif. Il y a pas d'inconvénient que vous étaliez en langue française, mais brièvement. Bien sûr. Brièvement. Ncallah, Lḥaǧ. Ad nehder tura ɣef kra n ccuruṭ, mbeɛd ad nuɣal xaṭer wigad yeɛnan s tefransist-agi, s lxuṣuṣ n nniṣab, ad fehmen acu-t, amek, yeɛni ccuruṭ akka. Tamezwarut, aytmaten-nneɣ iɣriben, akter. Iɣriben, ṣṣeḥ. Tamezwarut ad nehder ccuruṭ, yeɛni, i ilaqen i wakken yiwen ad izekki. Xaṭer llan ccuruṭ, ma yella ur ten-yesɛi ara yiwen, ur yewjib ara fell-as Rebbi i wakken ad iɛeccer, i wakken ad issufeɣ leɛcur. Tamezwarut ad yili d ineslem. Wagi, yeɛni, yella cwiya lxilaf akka, walakin akka i d-qqaren aṭas imusnawen, ilaq ad yili d ineslem, axaṭer Rebbi mi yettweǧǧih, yeɛni, awal-is, yettweǧǧih-it i wakken i widak yumnen, axaṭer ad ilin déjà umnen. Idan, ccerṭ amezwaru ad yili lislam, ay ad yili d ineslem. Lamer wis sin, zik yella, tura ula ḥedd i Lḥaǧ wagi, asmi llan iklan, llan widak, yeɛni, iḥerriyen, tewjeb iḥerriyen, walakin tura lweqt-agi ula ḥedd annect-agi. Lamer wis tlata, ilaq ad yili idrimen-agi a Lḥaǧ yewweḍ nniṣab. Nniṣab-agi yettbeddil kul aseggas, atan aseggas-agi atan iṣubb-d, amek i neẓra, axaṭer iṣubb-d leɣram n ddheb. Amek i neẓra nekkni belli ssuma-ines tṣubb-d, acḥal i ilaq nniṣab? Ilaq ad yili 85 ɣram min ddheb, 85 grammes d'or. 85 ɣram min ddheb dagi ar ɣur-nneɣ, aseggas-agi qeddren-t-id, yeɛni, tameɣlaft n ccuɣun diniya, belli ad yesɛu 39 imelyunen u 525 alef. Ad nɛawed, ilaq ad yesɛu 39 imelyunen. Win i yessawḍen ar lḥedd-agi, iɛedda-d d asawen, ad yessufeɣ leɛcur. 39 melyun u 525 alef. Wagi d ccerṭ. Wagi qqaren-as nniṣab di Lezzayer. Rubbama nniṣab di l'Europe, atan actuellement, yeɛni, amek i qqaren, atan di 2677 euros. Yeɛni, nezmer ad d-nini arrondi akkagi 2700 euros. Wagi yeɛnan rubbama. Donc, dagi, wagi d ccerṭ wis tlata. Ilaq ad yili yesɛa nniṣab. Nniṣab-agi, aseggas-agi, atan nenna-d belli iṣubb-d leɣram n ddheb, atan yuɣal-d, yeɛni, ar 4650. L'année passée, il était à 5900 dinars. Aseggas-agi, 4650 dinar i yiwen leɣram. Wagi ccerṭ wis tlata. Ccerṭ wis rebɛa, ilaq ad yili iḍewwer-d fell-as aseggas. Lḥawl, qqaren-as ḥawalan lḥawl, aseggas n lhijri, yeɛni aseggas inselmen, s wacu iḥetteb Muḥerram, Cewwal, Du Lqiɛda, wagi xaṭer yella lferq gar aseggas n lqamari, ukur, akked aseggas n yiṭij, s 10 wussan, 10 wussan. Ɣef annect-agi, aseggas, ma d-nini aseggas, yeɛni, ilaq ad nẓer d aseggas, yeɛni, inselmen. Ma yella iḥseb s useggas-nni nniḍen, ilaq ad isenqes lḥaǧ 10 yam. Kul aseggas ilaq ad isenqes 10 yam. Ma aseggas-agi 10 janvier, ilaq aseggas ad ilḥun, ad izekki di 1er janvier. Yeɛni ad isenqes aseggas ad ilḥun akkinna, ad yuɣal ar décembre, 20 décembre, akka. Ma yebɣa, yeɛni, ad yeɣleḍ, ad yettɛeccer amek ttɛecciren, akka i d-nenna di tɛacurt. Di tɛacurt, ad yerr yiwwas. Xaṭer kul yiwen ilaq ad yesɛu yiwwas, d winna ay, un repère. Un repère. Wagi, ḥawan lḥawl. Ccerṭ nniḍen, lḥaǧ, ilaq ad yili yesɛa dduyun, ṭṭlaba. Ṭṭlaba, xaṭer ma yesɛa crédit, xas yesɛa 39 millions et quelques, arrondi, nadi 40 millions, yesɛa ṭṭlaba, ad yerr ṭṭlaba-ines. Mbeɛd ad nwali acḥal zwar ṭṭlaba-ines, dduyun, ṭṭlaba. Mbeɛd ad nwali acu d-yeqqimen, ma yessaweḍ, yeɛni, lmablaɣ-agi neɣ ala. Ma yella ur yewwiḍ ara, atan ur yewjib ara fell-as. Ma yella yerra ṭṭlaba, u yufa yesɛa 40, 50 milyunen, atan yewjeb fell-as, ɛla ḥsab, yeɛni, aseggas-agi ad d-ileḥḥun, xaṭer wagi d nniṣab ajdid. Xaṭer nniṣab aqdim a lḥaǧ, nenna-d 50 milyun u 150 alef akka, yeɛni iɛedda 50 milyun. Wagi d ccerṭ, ur yesɛu ara ṭṭlaba. Ccerṭ rnun-t-id kra n lɛulama a lḥaǧ, ad yili d adrim-ines, milk lxaṣ, u ad yili d idrimen irennun, axaṭer ur yezmir ad izekki yiwen ɣef uxxam-is, ur yezmir ɣef ṭunubil-is, ur yettezki ara ɣef tiktiwin s wacu ixeddem, wasail lɛamal. Idan ad yili d nnama, semman-as lɛulama nnama, ay yettnerni, d lḥaǧa yettnernin, u mačči d lmeɛna-ines lḥaǧ yeǧǧa-ten deg yiwen umkan, lmeɛna ur yettezki ara. Mačči lmeɛna-ines, lmeɛna-ines mačči d yiwen n ttawil s wacu ixeddem. Axaṭer Nnbi ucbiḥ, nnan-as yiwwas, win yesɛan ddabba ad izekki fell-as, inna-yasen ala. Win yesɛan ddabba ixeddem s-is, u yettezki s-is, akkagi u irkelli les moyens de travaux. Ad nuɣal cwiya s trumit a lḥaǧ. Nebɣa ad d-nini belli il y a des conditions, des conditions, i wakken yiwen, il doit faire sortir umi neqqar l'aumône, neɣ umi neqqar la zakat-agi. La condition principale, c'est le seuil. Le seuil, ça veut dire à partir de, yeɛni, d'un seuil. 39 millions. Voilà. 525. Wagi ma yella nenna-d di Lezzayer. Mais ma yella netta, atan s lxuṣuṣ di Fransa, il doit avoir plus de 2000, en euros, combien en euros ? 2677 euros. Il doit, yeɛni, dépasser cette somme d'argent. Il doit dépasser cette somme. Sinon, il n'est pas obligé de donner. Il n'est pas concerné. Voilà, il n'est pas concerné pour faire sortir la zakat, neɣ l'aumône, amek i s-qqaren. Wagi, la condition principale. Et il faut une année complète, elle doit passer sur cette somme d'argent. Voilà, à peu près, yeɛni, sur, wagi i yettwaḥewwisen, yeɛni, ad fehmen mliḥ, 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 surtout la somme d'argent, acḥal. D tagi, ilaq ad yili yessaweḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman, merci infiniment. Barak Allah fik. Aseqsi wis tlata, gma-tneɣ Farid di Batna, iseqsa-d, xaṭer yal lḥaǧa i d-iferḍ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, mačči d ccerṭ ad nissin akk tiktiwin-ines, akk lemɛani-ines, walakin llant kra lemɛani i d-yettbinen. Meɛna tteddunt-d deg wawal n Ṛebbi, tteddunt-d deg umeslay n ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lḥikma n ttecriɛ. Acu n ssebba i d-yeǧǧan Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iferḍ-d leɛcur-agi, ssufeɣ-agi n leɛcur, zzakat, llant aṭas n lḥikem, ur yezmir yiwen ad t-iḥṣu akkit, walakin mada bik ad ɣ-id-tesreḥqeḍ ayen iwejden. Xerṣum ayen iwejden ar ɣur-k. Anɛam a lḥaǧ. Lḥikma n zzakat tamezwarut, nenna-tt-id mi d-nɛerref akkenni zzakat acu-tt, nenna-d ad isizdig idrimen-is. Ṭaharat lmal. Ilaq yiwen ad isizdig, ad issufeɣ, wagi Ṛebbi subḥanu, irkelli ayen i d-icreɛ fell-aneɣ a lḥaǧ, tella lḥikma. Kul. Matalan taẓallit, Ṛebbi iqqar-d: "Wa aqimi ṣṣalata, inna ṣṣalata tanha ɛani lfaḥca'i wal munkar." Win yettẓallan ad yebɛed s tixeṣṣarin, ad yebɛed s tiberkanin, ayen ur yelhan ara, ad ixeddem lxir, ad isizdig iman-is. Ṛebbi subḥanu mi ɣ-d-yefreḍ fell-aneɣ zzakat-agi, c'est la même chose, tkeččem di lcontexte-agi, yeɛni di lmeɛna-agi, ad nessizdig tanefsit-nneɣ. Ad nuɣal ur nesɛu ara ccuḥ. Yeɛni ur nettili ara d imecḥaḥen, a lḥaǧ. I wakken ad ɣ-iṛebbi ɣef lkaram, ɣef yiwen ad yuɣal ad yesɛu, ad iḥemmel imeɣban. Ma iwali ameɣbun a lḥaǧ, ad iḥuss yes, ad yuɣal ad nesɛu, ad nḥuss nekni belli atan wagi ulac acu ad yečč. Ilaq ad s-nefk, ad nesɛu cwiya ṛṛeḥma. Wagi di lḥikma a lḥaǧ, ɣef lmumen. Yezmer lḥikma nniḍen a lḥaǧ, d ṭṭaɛa n Ṛebbi, i wakken Ṛebbi ad ɣ-ijerreb. Axaṭer Ṛebbi yettjerrib s yiwen yesɛan, yettjerrib win ur yesɛan ara. Asmi Sidna Suleyman ijerreb-it Ṛebbi subḥanu, yefka-yas lmulk. Mulk annect-ilat, i wakken ad t-ijerreb. Yufa, ini-as, ijerreb-iyi Ṛebbi i wakken ad iwali, ad t-cekkreɣ neɣ ad kefreɣ. Asmi ijerreb Ṛebbi subḥanu Firɛawn, yufa-t yexṣer. Ɣef ayɣer? Axaṭer ini-as, neɣ Qarun. Neɣ Qarun, ini-as, "Hada ataytuhu min ɛindi." Yexṣer, ur yenǧiḥ ara a lḥaǧ di lixtibar, deg ujerreb. Walakin Sidna Suleyman, ini-as, atan Ṛebbi ijerreb-iyi. Idan, wagi ixtibar min Allah, i wakken ad iwali anda yella ṭṭa'iɛ, win iḍuɛen Ṛebbi subḥanu, win yeɛṣan Ṛebbi subḥanu. Wagi d lḥikma. Lḥikma nniḍen a lḥaǧ, wagi d larkan, amek i d-nenna zgelli, ddin yebna f larkan. Illa lḥaǧa. Tigejda. Tigejda. Illa lḥaǧa d liman daxel, walakin illa lfiɛl. Ɣef wagi yiwen, الإيمان في القلب. Naɛam, walakin ما وقر في القلب وصدقه العمل. Ṛebbi yefka-d kra n lumuṛ deg wul, n ṣṣeḥ, ad namen s laxert, ad namen s Ṛebbi, ad namen s lanbiya, ad namen s Lqur'an, ad namen, walakin ma nruḥ à la pratique, ilaq ad namen s la pratique. Mačči ad tt-neǧǧ kan di la théorie, ilaq la pratique. Ddin-nneɣ yefka-d lumuṛ i wakken ad iwali Ṛebbi subḥanu. Hal tara wagi yumen n ṣṣeḥ s tidet neɣ ala? Wagi kadalik a lḥaǧ d lḥikma. Ṛebbi subḥanu kadalik amek i d-nenna, tanawwuɛ lɛibadat. Lɛibada. Kul yiwen acu ṭṭabeɛ. Kul yiwen acu ṭṭabeɛ-ines. Tella yiwet lɛibada nxeddem-itt am Remḍan. Nettuẓum, d lḥaǧa ur nxeddem ara. Yella leḥlal, walakin ur t-ttuciɣ ara ṭaɛatan lillah, i wudem n Ṛebbi subḥanu. Yenna-d, ur tetteɣ ara, ur tesseɣ ara. Ur tesseɣ ara, ur tesseɣ ara. Ttwab-is weḥd-s. Akka. Netta i yeḥṣan, netta i yeṣḥan. إلا الصوم، إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Hada huwa. Illa taẓallit, taẓallit d lḥarakat, akkagi, u d qira'a, d awal n Ṛebbi ad d-ɣreɣ daxel-is. سبحان الله، الله أكبر، لا إله إلا الله, ad d-ɣreɣ cwiya Lfatiḥa, cwiya قل أعوذ برب الفلق, tagi d lɛibada, tagi d nnuɛ lɛibada. Lɛibada nniḍen d lmal, qqaren-as عبادة مالية. Idan tanawwuɛ lɛibadat, lḥikma, Ṛebbi inewweɛ. Inewweɛ lɛibadat a lḥaǧ, i wakken ddin n lislam ad yili d ddin ccamil, ccumuliya. Ɣef annect-agi mi d-nebda awal, nenna-d tella tagi, tella tagi, rubbama yella ula tuẓumin, rubbama yella, walakin ad tili tẓallit, ad yili lḥeǧ, ad tili kada, irkelli, wagi d ddin lkamil. Ɣef wagi Ṛṛasul iqal-d, اليوم, yeɛni, Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. U idrimen a lḥaǧ, lɛebd iḥemmel aṭas idrimen, iḥemmel aṭas. U Ṛebbi yeẓra, yeẓra, وتحبون المال حبا جما وتأكلون التراث أكلا لما. زين للناس حب الشهوات من بارك الله فيك. حب الشهوات من والقناطير المقنطرة من الفضة. هذا هو. عندنا كذلك المال والبنون زينة الحياة الدنيا. كذلك، yeɛni, Ṛebbi yeẓra belli d lḥaǧa, yeɛni, i d-ittejbaden a lḥaǧ, idrimen. Lḥadit n ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم. نعم. لو أن لابن آدم واديان من ذهب، نعم، لابتغى ثالثا. Swaswa. Anda nniḍen, illa yiwen lḥadit nniḍen a lḥaǧ, yeqqar-d Ṛṛasul deg-s, مالي مالي. Yiwen anda yeqqar idrimen-iw, ini-as, وهل من مالك إلا ما تصدقت. Acu idrimen-ik? Ala ayen i tessufɣeḍ, tefkiḍ. Ini-as, فأمضيت. Yeɛni, xlaṣ, ruḥen. Ini-as, وأكلت فأفنيت. Ayen teččiḍ iruḥ. Ini-as, أو لبست فأبليت. Neɣ telsiḍ, yuɣal d aqdim. Wagi d awal n Nnbi i d-yerwa Limam Muslim di Ṣaḥiḥ-ines, u yewwi-t-id Ccix Muḥend Ulḥusin, meɛruf, wagi deg usefru-ines, yeqqar-as idrimen acu-ten? Ini-as ayen teččiḍ yebleɛ, ayen tefkiḍ yenfeɛ, ayen i d-iqqimen ad yuɣal akk di ccreɛ. Akka lḥaǧ, yeɛni, yewwi-d lḥadit n Nnbi ucbiḥ, yewwi-t-id s usefru, yenna-d ayen, yeɛni, i tesbelɛeḍ, ayen, yeɛni, i teččiḍ yebleɛ, iruḥ. Ayen tefkiḍ yecfeɛ neɣ yenfeɛ. Yenfeɛ. Axaṭer ad yuɣal d ṣṣadaqa, amek i d-nenna, d zzakat, tawiḍ laǧ, d ttwab. Ayen i d-iqqimen ad temmteḍ ad yuɣal di ccreɛ, axaṭer ad yuɣal ad yegzem ɛla ḥsab deffir-ik i ccreɛ, akken iferqen gar warraw-ik d wasila-inek. Akkagi akk i d-newwi, tagi d lḥikam, aṭas n lḥaǧ, yeɛni, nextaṣer-d laham, yeɛni, mi yeqqar l'importance, yeɛni, Ad k-yeɛfu Rebbi. Ad naweḍ s wawal aneggaru n tedwilt n wass-agi, gma-tneɣ Nureddin i Fransa, yeɛni, d lmunasaba ad ncekkeṛ akk aytma-tneɣ i lɣerba akkit, mačči ḥaca i Fransa. Ncallah, d afud d ameqqran, u nettmenni, ncallah, daymen ad nili ɛla ḥsab akken i tettmennim kunwi. Gma-tneɣ Nureddin i Fransa, iseqsa-d, ما هي عقوبة تارك الصلاة؟ Acu i d-yettheggi Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i ddunit akked laxert i win i iɛeggzen, ur d-yessufeɣ ara leɛca? Walakin kina ɣ cɛab, kina cwiya lweqt, yuɛer lḥal, yuɛer ticki ma yerkeb-it cciṭan bac ad d-yessufeɣ 10000. Ad s-id-yebgen belli d 10000-nni ay yexrun taxriṭ-is. Ɣef wayenni, kan akka s ttawil, yeɛni akka s ttawil bac ḥetta win yesɛan akka yir ṛṛay ad d-yuɣal ar ubrid. بارك الله فيك a lḥaǧ, n ṣṣeḥ, xaṭer Rebbi yezwar-d awal u nehder fell-as. Xaṭer tura daymen yella lḥaǧ ad d-tawiḍ s tidi-inek, iwɛer i wakken ad tefkeḍ a lḥaǧ, iwɛer. Iwɛer ad tessufɣeḍ ayen ad d-tawiḍ s tidi. Iwɛer n ṣṣeḥ, d ayla-k, yettwali d ayla-s, yettwali lɛebd d ayla-s, yettwali ur yettmettat ara. Lɛebd itettu ula belli ad yaweḍ 80 sna a lḥaǧ, ad tafeḍ belli yugi ad issufeɣ. Ama d leɛcur n ṣṣadaqa. Rebbi subḥanahu yenna-d yiwet laya: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنتم تكنزون. Rebbi subḥanahu, yawm lqiyama, win isufuɣen leɛcur a lḥaǧ, xaṣatan, yeɛni, ayen iwjeb fell-ak. Tura ṣṣadaqa d ssunna, walakin zzakat d lwajeb. Yenna-d, yeɛni, ur sufuɣen ara ass yawm lqiyama, ad yesserɣ, yeɛni, les pièces-agi a lḥaǧ di times, ad yesserɣ aksum-ik, anyir-ik, yeɛni, aberdi-inek, lǧiha tayeffust, lǧiha, ad yesserɣ, ad s-yini: هذا ما كنتم تكنزون. Atan acu i terram d lkenz, atan ayen ur tugim ad tessufɣem, wagi, axaṭer لله ميراث السماوات والأرض. Rebbi ad d-yegri kulci. Qqaren-ak kulci ad yekfu, ala Rebbi ad yeqqimen. Ɣef annect-agi, Rebbi subḥanahu atan yefka-d, anda-nni yeqqar-d ويل, yefka-d lwayl i widak ur ttṣeddiqen ara, yessufuɣen ara ṣṣadaqa a lḥaǧ. D leɛtab ameqqran. D leɛtab ameqqran di times. Axaṭer wagi d azrif, d lḥeqq n imeɣban. Ilaq ad ččen cwiya a lḥaǧ. I wakken lfaqir. Ttalasen deg idrimen-ik, axaṭer keččini d lɣani, tesɛiḍ en plus, ad tettuḍ, tersiḍ, akka, ad tefkeḍ cwiya. Yella yiwen lḥadit tani, a lḥaǧ, win yessufuɣen ara ṣṣadaqa, yessufuɣen ara, yeɛni, zzakat i lmadini. منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء. Lqiṭra. Win yessufuɣen ara, Rebbi ad ikkes ageffur. Twalaḍ a lḥaǧ, ula d ageffur ur d-iɣelli ara. Mara, mara kini, ad nruḥ ad nẓall taẓallit n listisqa. Neṣṣeḥ, walakin ilaq ad nsuffeɣ ṣṣadaqa, ilaq ad nsuffeɣ zzakat, leɛcur. Illa anda tani yiwen lḥadit nniḍen, Ṛṛasul iqqar-d ad yili lɛadab, leɛtab deg uẓekka. A lḥaǧ, ad yili ccɣel d azrem-nni meqqraḥen, ad t-id-imettel Ṛebbi subḥanu i win ur yessufuɣen ara zzakat-agi. Ilaq ad nsuffeɣ zzakat-agi, a lḥaǧ, yeɛni d lḥeqq n imeɣban, ncallah. Akkagi d awelleh u d lwajeb. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, yerna Sidi Ṛebbi subḥanu akken d-ixebber ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yettṣexxir-as i win yessufuɣen, iqqar, اللهم, yiwen n lmalaykat iqqar, اللهم أعط منفقا خلفا. Ad s-ixlef Ṛebbi deg wayen i yessufuɣ, yerna ad s-ibarek. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix tikkelt nniḍen. بارك الله فيك. U ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ, aytmaten-a qbel ad nsali nnuba, ad nsali nnuba, ad nesmekti daymen l'adresse l'email n tedwilt, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil di tedwilt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.